pethau dwi'n edrych ar ôl fwyaf ydy llwybrau cerdded, rhedeg, maneb chwarae I blant ac mae'n dod â bob math o wahanol bobl yma I fwynhau nhw. Lle mae gen ni dros 150,000 o ymwelwyr yn dod yma flwyddyn. Be dwi'n mwynhau mwyaf yma yn Coed y Brenin ydy ffaith bod fi'n edrych ar ôl y llwybrau cerdded a rhedeg sydd yn galluogi dyn I bobl gallu dod yma I fwynhau nhw mewn amgylchedd saff a diogel a gobeithio bod hynna yn mynd I ysgogi bobl ifanc ac genedlaeth nesaf I ddod yma a mwynhau nhw hefyd.